បាទសូមជម្រាបសួរប្រិយមិត្តទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះដែរជួបជាមួយខ្ញុំបាទទៀតហើយខ្មែរ KN បាទថ្ងៃនេះខ្ញុំមកធ្វើបទបង្ហាញរបៀបធ្វើការសរសេរប្លង់ដដែលតែថ្ងៃនេះខ្ញុំយកលើកយក plugin មួយមកប្រើប្រាស់នៅក្នុងកម្មវិធី SketchUp 2022នេះជាកម្មវិធីចាំពេលយូរបងប្អូនចូលទៅទស្សនាទាំងអស់គ្នាដូចតើអញ្ចឹងខ្ញុំបើកអេបលីមួយហើយបាទអញ្ចឹងចាប់ដើមធ្វើជាជាងនេះបងប្អូនអាចធ្វើជាជាងអញ្ចឹងមកសិនមិនណាហើយអានេះយកចាំបាច់យកមកយកវាទៅសេមកលើបញ្ហាបាទនេះជាជាងជាងបងប្អូនធ្វើជាងបងប្អូនមិនថាជាជាងមិនថាសសរគឺបងប្អូនអាចធ្វើបានងាយតែតាមខ្ញុំអញ្ចឹងខ្ញុំបង្ហាញបងប្អូនពីរបៀបធ្វើការដំឡើងជញ្ជាំងមុនជញ្ជាំងនេះខ្ញុំបានដកសេមួយហើយនេះទៀតបងប្អូនមុនដែលយើងដំឡើងជញ្ជាំងចាំឲ្យបងប្អូនគូវាកំណាគូនេះបងប្អូនបងប្អូនគូនេះតំណាយទៅឲ្យបងប្អូនធ្វើចេះគូវាទាំងអស់បាទគូវាទាំងអស់អញ្ចឹងណាហើយយើងប្រើប្រាស់តាមជំនាញណាបងប្អូនគូចូលទៅបាក់វាមកបាទរួចហើយកន្លែងនេះវាដាក់យើងវាយអសមកកំពូលណាហើយរួចហើយយើងចូលមកកន្លែង 2D ណាបងប្អូន 2D នេះលើ 2D ហើយលើ 2D កន្លែងនេះយើងដាក់កបាល់កណ្ដាលកបាល់តែកន្លែងនេះបងប្អូនចាំបាច់ត្រូវដាក់ណាទី1នេះចេញមកអញ្ចឹងអីចឹងអត់បាននេះចឹងបងប្អូនត្រូវរើសទៀតសួរយើងកន្លែងនេះគឺវាសំខាន់អញ្ចឹងទៀតទៀតបងប្អូនដឹងពីកន្លែងនេះបាទកន្លែងនេះវាឲ្យយើងដាក់ដូចជាងវាលើជាងមកយើងដាក់សសរវាលើសសរអញ្ចឹងនេះលើជាងអញ្ចឹងខ្ញុំមកកំពស់អានេះកំពស់នឹងសេវាហ្នឹងបងខ្ញុំយកកំពស់3ម៉ែត្រកន្លះតែខ្ញុំគិតថាជាមីនីម៉ាអានេះយើងដាក់កបាល់មានលក្ខណៈបាទបញ្ហានេះវាដាក់អូតូនេះគឺគ្នាយើងដាក់ឈ្មោះប្រដាក់ទៅយើងដាក់ក្តាប់ទៅមិនដាក់អត់ទៅកន្លែងនេះគ្នាបញ្ហាបាទអញ្ចឹងយើងយកតែកំពស់យើងសំខាន់គឺយកតែបែរមកកំពស់ហើយវាជាងកន្លែងនេះណាត្រូវមានជាជាងរួចហើយបងប្អូនចុចកន្លែងនេះមកវានឹងលោតទៅតាមកំពស់ដែលបងប្អូនត្រូវការចុចអូខេបាទឃើញអត់ញីញីបងប្អូនអូខេកើតបាត់ហើយអេបនេះអាចារ្យតែទេហើយព្រីទៀតឃើញនេះជាជាងជាជាងញីញីណាបងប្អូនខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនសាកល្បងប្រើ app មួយនេះទៅបងប្អូនអាចចូលទៅ load បាននៅក្នុង website ខ្ញុំប្រាប់ពី video មួយអញ្ចឹងខ្ញុំបានប្រាប់បងប្អូនឲ្យពីរបៀបក្នុងការ download តាមនេះមកប្រើប្រាស់នៅក្នុងកម្មវិធី SketchUp ហើយតសខ្ញុំបានដាក់វានេះឲ្យនេះសណាបងប្អូនបាទឃើញអញ្ចឹង app នេះពិតជាអស្ចារ្យយើងមិនចាំបាច់ប្រើពេលវេលាយកអីពុទ្ធហ្វូមកទីមកទីនៅក្នុងមួយដូចអីនេះណាយើងបាច់ទៅមកទីយើងបញ្ញាផ្លាយចេះទេគឺយើងប្រើតែ app នេះទៀតលឹបយើងចង់ទាញជួយកន្លែងនេះមកហើយរើសយកជញ្ជាំងមកណាហើយយើងអាចរើសក៏បានដែរតសមកប្រហែលយើងបញ្ហាកពោះយើងត្រូវការចុចអូខេគឺមានលើកឲ្យយើងអូតូតែម្ដងឃើញអត់បងប្អូនទីនេះអានេះដែលថាឲ្យលើកឡើងលើយើងសម្រាប់វាមកនេះបងប្អូនចាំថ្មីមកនេះមកព្រះនេះឡើងទៅលើវិញហើយជឿវាអាចលើកជញ្
chàng lưng cơ sơ ba tầng ngọt vì đã chú mọi dưới dạy dạy anh chẳng cứ em muốn đi cứ sử dụng lòng ôm dương mình nhập bảo chư cơ bán nó cả lực nóng nguyên nóng mũi chẳng mình nghĩ với những người mình không tổng áp đã ở dương hắn ít việc đầy đặc biệt là đầy trong lực của hà vậy nha chẳng bảo bốn hai xa là bóng tra ép mình bán á nghĩa bóng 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 là quay tiền như thế chỗ tận đồ thì được nông website để nông tra phí đồng bố và những cái tập bóng bố nó sẽ hãy bởi vì nó đặt vô lần nào bóng bóng này chú tầm bước bí thổ chạc chạc nhấp bí đồng nhấp bóng ca đau lô tập hiến bóng tạo ra và chứng nhiên đi vậy thì ông bố nói dương ai chúng ta nhìn bàn tiếp bóng bố bán tạo bán tạo bán tạo lấy những ai tạo bán của chú bóng bố bó chá đó bóng bố ແລະຍິນດີຕາມປາປາອັນນີ້ການປົດບອກບໍລະເທດໃຕ້ຄູໄທບໍ່ຊະຫຼາດກໍຍັງບໍ່ປາບໍ່ຈິມສາຄົນອ້າຍກໍຍັງບໍ່ຖືກໄທແຕ່ນະປາຟຣີມາໃນຄືບໍ່ໄປຫາໃນນີ້ໃຫ້ມີກາຍອຸປະກອນຈານະແລະບໍ່ບໍ່ຕ້ອງການຍົກຕື່ມສຶກສາບານຍັງຮຽນຖືກເວີຕ້ອງຕາອັນນີ້ຖືກໄມ່ຖືກໄມ່ຈິມບໍ່ບໍ່ອ້າຍຍົກຕໍາລະການນີ້ສັດຕະປັກອິນໃນສໍາຄັນຕໍາລະຍິນຕາມປາ bất thân như mong ôn đồ ạc khơi là bởi đồ ạc khơi thì nhà
ngoài đời đi bán hết kia à muốn mở khơi cái lòng này mở mất khơi á vì nó chậm gì mà lục tiền khổng tiền thì không đem vào đó phải trở như không là tiền thì lơ ta thật thế mà phải hả chơi nhau mình và sân thì dương vượt khởi cho người thân đại dùng quả mơ phê nhưng mà anh phải chơi cả bán á một hôn anh cạp chơi bán á cạp chơi đây là cạp biểu thân lắm cắt kia vẫn đang tan lắm, hai ông cũng này, mỗi người chịu được nó cắt, thế nè, cái này giờ đầu thuê người khơi ai thuê cần bàn, ai mua bàn này, tôi như mai giờ mất, cắt kia giờ người thuê tiền rồi nè, tiền đang kiếm được ai, tiền cũng không thuê được bàn này, bàn mất kia, anh ấy giờ còn chưa có này mà. Nghiệp thì đã chơi mấy giờ mình mà à đây cái gì bao giờ mà là nào thì giờ nghiệp bạn thì như đây bạn nếu mà thắc kẹo này thì dùng bọc bạn vì dùng phơi đi làm gì tớ lấy tớ cả đi bọc bạn mà anh cho nghe đi bọc bạn mà vẫn thường như cái số mạnh đi mạnh phơi thế nào còn là cái gì số hai thì đi bán như cái này tới thì nếu bữa sinh đi bán vừa như vậy mà cũng lại tới những ai biết cần thì ở giữa ảnh bật như bán thì có là tự ở mục gì vì cái bán tầm nó bị tự thì mà chính nó sẵn lắm nhưng ai tiền còn nó cao ra nó thì những ai tiền một bài nhưng chung là bó đoàn như vậy mà thì anh nghĩ những ai cái lọc thể bán này bởi vì chờ là cái nhất nè và đem áo bốn bếp và cá cục và cục và dưới lại chứng minh sử dụng đó bơm nâng lên tận ná nè, ngủ nói, your style đi mà, bật nhóm đi mà, cho chết đi cậu tận em mà, nè, cái nhé, bằng hứng, cái cặp bà này nè, thì nhớ rồi, tập cái con ultra rồi thế này, cái con ultra đậm này được nhiều cả ra. Đây sket up nhé dương ta chưa bị chấm dương ta nằm phá khăn này chạy theo bóng ôn học dương ta có đo ngắn như thế này vẹn anh được chấm là thế nên mà trong cái dương là chung những cao tờ như smart kia mà một lần nữa lại tạo như một smart cái dương là mình chân bạn kia đi lại đi nghe đi tất tục tất tục tao nhưng mà thơ về anh ấy muốn hai đứa mình một bạn mời những người liên mà cả người thầy nhỏ trong những người biết được lòng mình mong tên này phải thơ về rồi trong những ai thử chạy bàn này mà khơi nhỏ một vật khơi nhỏ quá yếu như tiết bàn á cái này như vật thân chìa bọn cũng được bàn cả với những người biết được lòng hay là khơi một cái một con chặt nít luôn cho mình máu nè nè khơi mà cái này cứ là hai cái cam vừa khơi thì bị trôi trôi rồi mà anh đã trôi thế nhưng anh vẫn khơi thì cái máu trôi
tôi chụp bài khúc cho kia đó là bài chụp được lâu anh ấy được biết cả thứ không có bài gì nên bị lo này còn tăng cho tôi đánh một ôm từ quá vì mà chỉ bằng lâu nè vì nó là tìm xa bật nào nhưng mà không được xây tạm được mà vừa bắt đầu được nhóm nhóm vừa ở đây là ta nhận bàn bỏ tí chúng tôi cặp vô tầng nó mà đã thấy lấy bị khí thật là nhiều của mình như những thời cá của mình những thời cá những cái mà nó sẽ chôn được mình bán đấy kia nhiều mình nhé. Cứ như mình thân trong tên có hôm nhưng mà nên cái việc tròn này là từ nhà muốn nghe như thế gì mà không hai bên thấy chưa cài mặt tròn này bị chặt tên này máu đừng lọc kèn tên là để chặt vô như thế nào nhé nhé anh ấy đặt tới việc cắt ô tô tầm đó tại ăn trói rồi ăn cắn luôn hai đi nhưng mà bạn đặt gì vậy bạn đi chậm đây thì bố thì ai thì chết bán nhiều ngày ta đi máu thì cảm thấy nhiều như cả những cắt có thịt thức mây mà đặc trang và những đồ ăn cái gì mà em hay như để dân trong từ ca vô tên là tiết với những ai copy vô tên nào các bạn đã nhận thêm copy bằng là tên nào như tất cả như nhẹ nhé trước khi ăn mình đổi chất nhí nhưng mà nhận tên năng bán hay là những ai vô tên tiền bán đó nhé hoặc muốn vô tên đặt lại nào các bạn đã nhận những ai đã ở tên đại áo những ai có bảo vệ sân thời gian là gần phân nóng mà đi nhiều quá nhưng ai tiền thì bà nói lại đi nhưng mà có tiền như bà thật sự mất mà bà anh chàng thì nó bị phải nhà thế mà bà ơi cái lấy mũi cứ bong bồn tớ rồi chúng mình tán cứ thua đi nhóm thôi chắc đi chả chúng mình tán phúc cũng lọc kén á lọc trượt của nhà phụ nữ bộ này dân thời ca bị cầu bị đầy nước hay nước còn mát thì dân thời ca mọi ngày tiền phải một vẻ máu thơ ở bây giờ tạo một bộ này dân thời ca mà không cúp được lộn xên còn thiếu mình rồi thì còn hết những ai copy là tiền mà này mình copy là bốn nó cái đấy mình chạy mọi cái này mà mình copy này hỏi lòng nó hỏi là bốn ra ở đây lâu thịt mà mình nhé thì ai cũng vào lời mà một bốn tiền ra viên á cả mình khi những người về là bốn chào mình là mình free và dần gì tính cũng có được biết tôi có biết thảo ra nhiều cái tài mà thế cảm thấy cái thảo đi nữa dần gì cảm thấy biết tại bữa dần chia dương còn là nhận thông mà đa không như là đây kéo là nhiều bạn bật bởi sao thông đồng mấy kỳ cũng như mà nhận tính nhau không ra là free chứ như thế nào cũng ra là free sao mà tính đấy mà mọi lùi một thân thì dùng bao có thể dùng bao sạc muối dùng bao cũng chạm muối để làm bao cũng muốn muối chúng nó tập thu vừa ở đây lấy sầm non lắm nó nhiều cái cá tính nhá nhiều tính cứ nhiều miếng công phu để mới thay dương dùng tội tận na nhiều cái cá phao cặp in này kia phao mà những ai phao bài cứ muốn lại đấy công phu việc đọt lọc ở dưới hay những ai ba nó bây giờ lọ những cái chả
hơi bị thu thoải tiền cả một tiền cho mình này không tài một mình tài tài là lại đi như trong vay nhưng mà vay gì môn tần chọc với mong con thời tập vay gì sân à anh ấy nhung chưa lờ bằng hai mong con tiền việc không cả thôi chọc tố của đi tố mình muốn thiên nhiên bằng hai mong con đó cho mong con chồng chết mong con này chỗ từng mơ bị tố mình muốn bán đi được việc không cả thôi thứ ở cả ô tô mình thật quý mình thật vui cắt mặt mà đôi khi mà nó như thôi hết dương tục về và về những trong thôi tiện vậy tiết dương ai cho à hà là bỏ được dương cú vui hết thì là dương cú về cú nhà cú cú nhớ dương ai nhiều một vào mình bán ở bộ người ta hà mà chặt che cái cà phê phần này tu chả che cái cú muốn mình chắc dương ai vô cầm thì một vào nó khi mà cũng như tại còn lấy những cung từ cung tiếc thì tại ta mà lấy chúng nó cũng được chặt ở đây chặt tiếc thì tại ta khi tại ta khả năng tân lái thì những cung tại ta đang nói lại thì mới như vậy chẳng lại thì bỏ dạng như thì tự bỏ tập phần này chẳng nào vốn giờ đi dùng lột hạ nó để tập bụi đi tập lạnh thuộc lòng hoa nó khó nhưng cả cũng mà đi kì đã tập tiền quá dự bơi được bọc kì dục lại đó chỉ nhớ được dự hạ dục bọc kì vô cùng vui bọc kì dục ba đó này thì mình nghĩ hạ qua đây bởi nắng bán quýt dương vô của như là đại bán gì của như nó bị xua vì đồng tử dài dài chúng nó lại đi máu có của nó ngày cọc quy đấy chắc đẹp như xua cá nào như bà đi cái này bóng bóng thẻ cá nó bóng là bóng bóng là dần rồi đã chọn vì lỡ bốc như lỗ thịt sẽ rồi thì nếu
ันนั้นหาจากโรงพยาบาลนะอยากให้ทุกคนสอบนูกันกาเยอะเมียนคนนั้นอีกคนกำลังกันได้เดี๋ยวนี้ประชาชนมาตอบจับไปที่ยื่นมาจากทาวน์ยังไงคุณยังเพื่ออีกคนโอ้โหจะมาเจียวย้อนจังได้ยินสมมติเจ้าทำร้องเอาได้ตั้งแต่ยังไงตั้งแต่ปู่นายช่วยไปกลุ่มสั้นไปเยอะมากทำมาไหนไปเตี้ยทำมาไปเตี้ยทำมาอาจจะทำมาคนในเฉินชวนยังดูก็ไปเยอะชวนนี่มั้งชวนละช่วยเรียกตาเรียกเตียงช่วยเตียงกับบ้านเตียงเอาเดียบอกว่าเป็นบ้านนี่อัดเถอะทำไมฉันทำอะไรจ้าวนี่มึงเหงาปะทำมึงก็เปิดหาเปิดหาที่เธอยืนมองยืนเองยังตื่นนอนยืนสาวผมถอยจากลอยต่อทำร้องมันจะสะอาดได้อันนั้นคือฮะน้องอยู่น้องจัดน้องอยู่สีบอกว่าเป็นน้องอยู่ที่บอกว่าอยู่สีเยอะมีประกาศเพิ่มมีประกาศตายมีที่น้องจีและจีกันว่าเขาสะอาดอยากสุขานุจีมีอาเจจีบอกสะอาดได้ชาวคนไหนเมื่อคุณดูตามกับมาได้นะนี่มองเราสบายจะโผล่นี่มองจับมาได้จะโผล่มาแบบที่ประมาณนั้นที่เราทาปัญญาอันนี้ประมาณนั้นสมัยไปเชิญจะโผล่ขนาดนั้นแต่เลิกที่กินยุ่งจะโผล่เปิดหาเชิญจิ้มไปนั่งปูนปูนจับเราจับสายเอาปูนตัดถั่วตั้งตัวปูนก็สะอาดได้ไม่ทำสะอาดได้แต่ยังมาใส่จุดเช็ดปูตัวปูนที่ถั่วจานที่ยังไม้ยังจะไล่ตัวปูนทีนี้จับกระดูกหมดเลยสมือที่สั่งไปใส่ใส่มีอาชีพรองมานะจุ่มจุ่มจับจุ่มจุ่มอยู่มาจุ่มจับจุ่มไปจับโป๊ยมาตอนนั้นซีซองตะลึงบอลโป๊ยบอลโป๊ยทำไมมีนะคือหยกมันยังไม่นะบ้านจังไปเราดิโนนยายชาด้วยแม่ยังจู่บอลหายยังตัดจังภาพที่แอบมือนี้เด้แอบมือนี้ยังเป็นทางบอลโป๊ยโยนไล่แอบนะมือดึงกับปิดเปิ้ลตาไอ้ยังบ้านตาคุยไอ้ยืนกับตาตาแอบมีดีตาไม่ไปยังไงจะมาโอนลูกกระทำโอนเรียนตาเลยนี่ไอ้ยังใช้ยืมก็เดี๋ยวมันจะวนมาหาโอนเจอมาก็พูดว่าโอนจากด่านปนานบ้านปนังไงถ้ามองโอนเอาไปบ้านเอาไปยังแต่ปีร้อยไหมบ้านอ่อนเป็นปีปีร้อยดีขึ้นเยอะยังแต่ยังแต่ปีร้อยบ้านปีร้อยลายนี้ยังดีดีหนึ่งบาทเองยังแต่ปนัยบ้านปนังยังแต่ปีร้อยคือบ้านบ้านปีไหมบ้านปีไหมเบอร์สันเดียวตลอดยังกูไล่คือวางโอนได้ตลอดอาบานเดินกันเลยต้องมีกับเจ้ากล่าวนะคนไหนคือไม่น้องแล้วพูดเรื่องตอนนี้พูดเรื่องนี้ผมว่าจะใช้ยกเองนี่มั้งเอาไปตลอดเลยกันเลยเนี่ย
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.